Lub sij hawm no ces tus no ces rau siab ntso ua nqaij noj xwb nawb. Ua yuav tiav ces tus neeg nquag no ces nws tseem yuav ntim hnyuv ntxwm no ces nws muab cov nqaij mus lwj no ntim hnyuv ntxwm nws thiaj yuav noj no. Ntim teb ya rau hauv no ces tshuav ib co no tseem tab tom ntim. Yuav sim nim no noj noj tsis taus ces luag yuav sim ua hnyuv ntxwm noj seb qab npaum li cas na. Ua txhij ua txhua noj. No nws nquag nquag li nws yuav ua. Ua ces nws ua tau noj seb qab npaum li cas. Ua noj qab tshaj hnyuv ntxwm, koj ci tau ces nws tsis ntsuas thiab. Koj ua tau ces nws tsis zoo li uas koj muab ua rau lwm yam. Tsis paub tsis nqaij npua nqaij mus lwj cia ua seb qab npaum li cas. Thaum ub mas nim no vam yawm txiv ua, lawv vam yawm txiv cov khuv xeem ua tau ib co peb noj mas nws tsis qab, nws ntsuas es tsis qab. Cia nws hais tias nws keej tshaj lawv no ces cia nws ua tau cov no seb qab li cas, peb mam li noj seb qab li cas lawm. Ua li uas cov laus hais seb nqos nplaig los seb yuav tsis nqos nplaig os. Cov lawv ua mas lawv ua mos mos, tsis ntim li hnyuv ntxwm cov no. Kuv mas kuv ua li peb Hmoob ntim hnyuv ntxwm os. Mas kuv cov no mas kuv rau qij rau do rau txhua yam rau mas cov no thiaj qab os, ho lawv cov, lawv ua li cov hnyuv ntxwm Meskas ne, lawv coj mus rau Meskas ua ces lawv ua xov xeem Meskas ne. Kuv mas kuv ua xov xeem Hmoob os, rau qhiav, rau tauj dub, rau do, rau qij, rau hwj txob. Kuv mas ua ces kuv tsuav nqaij ua xwb os. Ua saib peb noj seb qab npaum cas. Ok, li no xwb lauj. Hnub no yog hnub Sunday, hnub Sunday mus tshawj los txog xwb ces me tub twb kom mus nqa nqaij ces los ces tseev nqaij tsaus ntuj nti no li ntag. Ok, li no xwb os, mam sib ntsib dua nawb. Bye.